Napad jučer, ja i on bavili bili tamo na cesti, pa Bog, pa 15 minuta. Ali zanimljivo, on se ponašao kada je nije izgledno to stanje. Je li sva svjetla gore? A on je bilo teba... A je, stvarno svjetla sva gore. Da vidimo, isto kada je to... Večer je prvo rasvjetljeno. Kada je to sigurno ko... Na malo snimi ovdje trebiti. Možda tamo gledati. Ko ti je sad udaljeno? Prilike jasni po sebišnja i uništa. Pa ovoga 82, da vrište to ništa. 82? Sve govena za teča. Gdje? Ovo je ovoga brda. Ovo malo. Dobro to da ne malo. Uspjeći ga ovo na brdo ako ne budeš ti. Sa stine pa se vini, gori u visine pođi s juga uz Jadransko more pa doleti do Triglava gore. Ti uperi oko Sokolovo na Velebit i napio kolo prošetaj se ravnom Slavonijom, Likom, Bosnom, našom Vojvodinom. Oletit ćeš ka nebeska strila od zemaljskih do rajskih visina, kada proletiš pokraj rajskih vrata ugledat ćeš maticu od zlata. I oko je kolovito igraju ga, malo i veliko u nošnjama naših pradidova svi vrimena i sviju vikova. Hrvatski vojnici Tomislavi, svi konjanici Krešimir i njegovi mornari Domagoji, ostali vojari. A na čelu Sigetskoga zbora stoji hrabri Zrinović Nikola. To su one proslavljene duše što za Krista krv svoju proliše. Zbog njihova davnoga junaštva svi nas zovu da smo stup kršćanstva, jer kanono poganin navali samo krva, na put mu se stavi. Tu je pao sultan Mehmed silni, tu su Turci glave ostavili, nisu znali s kim posla imaju. Hrvati se nikad ne predaju. Ti se popni na jarbol od zlata prenesi, pozdrav od Hrvata pa im reci lipo po istini zašto srce žudi k domovini. Leti ja sam uz Jadransko more, prile
doline i gore vidi, ja sam tu lipotu svaku što nam resi, predragu Hrvatsku. Kristalnoga gorja ispleli se predragi otoci kabiserni, nanizani lanci. Čvrsto stoje i vitru prkose oni naše, uspomene nose vidi, ja sam Hrvatsku Atenu naš Dubrovnik na tvrdom kamenu. Okraj Splita i klisa tvrđave vino Jadro utiče u more soline svoje krake raširi, ja čuva kosti hrvatskih kraljeva. Iznad Splita i starog Trogira prijestolnica kralja Krešimira, naš Šibenik kano Bilatica stoji ispod zagorskih litica. Vidi, ja sam vale i uvale dalmatinske, pozlačene žale zrcale se kano ogledalo sjajno sunce, bridim oba sjajno. Iznad mora stoje kao lovo kozjak Mosor, Kršno Biokovo i Velebi, što mu dušmanini posjekoše drvo po padini. Od Nogega se na vitrometu iznad Senja orlovi u letu pisu, nekada rađani junaci sada se legu, orlovi i vrapci. Istra vam se nije prominila, ostala je lipa ka i bila uz obalu, redom lipa lista od rijeke do izgubljenog Trsta. Sve krajine naše domovine vištom Božjom rukom salibene, svaka lipost na svoj način daje isto sunce kada ih ne sjaje. Neretvanska beskrajna dolina uz Neretvu, šta se je izvila plodna narodna, puna svakog blaga, mili Bože, na daru ti hvala. Stoga krša i pusto kamena mnoga slavna, ustaše imena tu i dana
posebno prebiva Božja ruka i milost Gospina. Neka uvijek časti Gospodina Livno, Duno, Ljubuška krajina, Međugorje, Humac i Vitina, svo posušje, Grude i Čapljina. Ispod njih je Imotska krajina, oko polja, šta je gnizdo savila, Imotski šta gleda s visoka s dva jezera, kad dva plava oka. Cetina se sliva, Sinjsko polje, vodama umiva, kripi zemlju i ljude napaja, kruva daje, junake odgaja. Zasvilajom Petrova ledina, niza nju se čikola razlila, sve od Kljaka do Drniša grada prostrlo se polje vinograda. Iza Krke ravni su Kotari, Bukovica ravnicu im kvari, a ostalo Bože blagoslovi sve do Zadra, livade i doli. Vidje zemlju najlipšu na svitu, svu plodu i šarenom cvitu, predivo te nema nadaleko, doli more, gori polje meko. Malo bolje čovjeka pogleda ne postoji, čega kod nas nema, svakim dobrom Bog nas obdarija, ulja i kruha, duvana i vina. Po poljima kosi travu kose domaćice, dužinu im nose, pa kad ulagodu da od more zapivaju Gange ili Rene.